Besties, I don't want to watch this episode at all. Today we're watching episode 9 of Last Twilight. I know the OST's out. Love it. Love the song. But what is that? We get the OST that we've been asking for, but what do we get? A sad episode. I don't know what the deal is with her dad. I'm nervous about that too. But also, I've been seeing things on Twitter saying that he loses his vision today. A lot of crying. That's what I heard. I don't know. The thumbnail looks like it's sad too. I don't know. I'm just scared. We got a cute episode last week. That means that we're gonna get a sad episode this week. I'm not ready at all. So without further ado, I guess I have to watch it, right? Let's go. Day. Our dad. นี่พ่อเองจำพ่อได้หรือเปล่าพ่อไนท์มันบอกว่าเดย์จะมางานเนี้ยพ่อเลยตามมาเจอหน้าเดย์ Oh my god, is that why Night wants to come? But like, so Night has had communication with him? With Night? คือพ่อรู้เรื่องตาเดย์แล้วนะไม่เป็นไรนะลูกมันบอกพ่อเป็นเรื่องอะไรบ้างที่ยังไม่ได้บอก Oh my gosh. นึกออกอะมันได้บอกพ่อว่ามัน I knew it. ตาบอด I knew it. I fucking knew it. Day พอผมมองไปแต่ไนท์มันเสียใจมากนะลูก We know. เอาไปดิไปสิ But like, sir, not really the timing. This is somebody else's wedding. Không như này Chính rồi คืนนั้นน่ะผมไปรับพี่ไนท์ที่ร้าน This is what I've been waiting for. พี่พัดเอาไปครับคุณเดย์ถึงไอ้ไนท์ไหมพี่อันนี้แล้วไปไหนไปไหน Oh, I've seen this scene, like photos of it. ไปกับบ้านได้แล้วไป I think like a few days ago when you're talking about it. กลับบ้านได้แล้วเมาอะไรขนาดนี้วะอะไรบ้างเลยเอ้ยน้องเวงนักแบดเยาวชนทีมชาติพอได้เด่นปะถ่ายรูปได้นะเว้ยเอาวะเลิกเพ้อเจอเลยแหละไปโอ้โหเมาจนไม่รู้เรื่องแล้วอะผมก็เลยลากมันขึ้นรถตรงดีไหนโอ้ยเที่ยวเมาวะผมจะจอกว่ะหัวออกเอาไอ้เฮียนี่มึงเข้าไปแดกกูใหม่ไหมยาวปะล่ะเฮ้ยน้องอันไหนเลยมึงอะไรวะไอเด็กรถเชี่ยระวังหัวด้วยเก๋ปะเนี่ยมึงเอาหัวเข้าไปดิคนเหมือนแม่เลยวะ I
เป็นพี่เป็นน้องกันแน่วะ เพราะมึงไงพี่ ส่วนกูอ่ะหนู อีกทีไหนมึงอย่าอ้วกนะมึงย้ายไปมึงอย่ามึงเร็วมึงย้ายไปมึงอย่ามึง เฮ้ยมึง เฮีย Okay. So that's the story. หลังจากนั้น ผมรู้สึกตัวอีกทีก็ อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วหมอบอกว่ากระจกตาผมเสีย ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่จนวันที่แข่งนัดชิง ผมยังได้รู้ นี่เข้าใจเว้ยว่าทำไมเดย์กับพี่ไนท์ถึงได้แบบ ผมเข้าใจเว้ย ว่ามันเป็นอุบัติเหตุอะ But it's easier to blame somebody else. แต่ที่ผมแม่งไม่ไหวเนี่ยเวลาที่แม่งสร้างภาพเป็นเด็กเดียวใจแม่เนี่ย เฮ้ย แม่งเหมือนช่วยโอกาสว่ะรอบหลังแม่งก็แย่งทุกอย่างจากผมไปแล้วผมเหลืออะไรวะแต่พอมาวันนี้แม่งบอกว่าแม่งเสียใจเฮียพูดมาได้ไงวะคนที่ต้องเสียใจอ่ะคือผมเว้ยไม่ใช่มันมาแล้วจ้า กุ้งผัดสตอหอมไหมหอมไหม ที่สุดเลยที่รักมาหอม เฮ้ยเป็นไง เมื่อคืนพอนอนกันได้ไหมพี่ลืมบอกไปว่ายุงของขาไม่งโคตรดุเลย กัดเจ็บชิบหาย สบายมากพี่ พี่อ้นเมื่อคืนผมขอโทษนะครับ ที่ทำงานพี่วุ่นวายเลยอะ เฮ้ยไม่เป็นไร สบายมาก แต่พี่ตกใจมากกว่านะ ที่น้องเดย์เป็นคนบ้านเดียวกับปลาด้วยอ่ะ นั่นดิเดย์อยู่อำเภออะไรหรอ ผมอยู่ที่นี่ถึงแค่3 ขวบเองอะจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่คุณแค่ว่าแถวบ้านผมเนี่ย มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ใส่เต้าหู้หวานๆน่ะ นี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเต้าคั่วอยู่ตรงหน้าเดย์เลยหากินที่ไหนไม่ได้นะ จริงเหรอพี่ อยากกินไหมเดี๋ยวพี่ตักให้ เอาครับเอา โอเค โอ้ย ถ้าแม่น้องเดย์เขาเคยอยู่ที่นี่นะป่านนี้เขาทำให้กินจนเบื่อแล้วมั้งใช่ป่ะ แม่ผมเขาไม่เคยทำอะไรของที่นี่ให้ผมกินหรอกครับ เอ้าทำไมอ่ะ ของกินที่นี่อร่อยตั้งเยอะนะ นั่นดิ ตอนนั้นพ่อผมคงมี อู้ เมียใหม่มั้ง Wow. ขอข้าวคนแถวนั้นนะจนสุดท้าย แม่ผมก็เก็บเสื้อผ้า แล้วก็พาพวกผมหนีตายมา He really said trauma after trauma. หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยพูดถึงที่นี่อีกเลยอะ พี่ขอโทษนะ ไม่น่าถามเลยว่ะ ไม่เป็นไรเลยพี่กินข้าวดีกว่า พี่อันนี้เรียกว่าอะไรนะอันนี้เรียกว่าเต้าคั่วเต้าคั่วข้างๆเนี่ยคือขนมข้างขาว ขนมข้างคาว ให้เดย์ชิมอ๋อ ลองดูคือหาที่กรุงเทพไม่ได้เลย ไม่มี งั้น ต้องที่นี่ที่เดียว เดย์ต้องกินเยอะๆแล้ว เต้าคั่วกับขนมข้างคาวกลับบ้านไปผมไม่ได้กินนะเนี่ยพี่ตักให้อยู่ตรงเที่ยง กินเยอะๆเลยนะเดย์ ขนมข้างคาวอยู่9 โมงนี่นะ ผ
พี่เจอของดี เย็นสดชื่นด้วยอร่อยไม่แพ้เต้าคั่วเลย ใช่ปะเนี่ยพี่ อ้าวของมันดีอ่ะ อยู่ที่ไหนก็ดีป่ะ นี่ลองกินดูพี่เปิดฝาให้เราเป็นไง เย็นสดชื่นเลยอะสิ สรุปพรุ่งนี้เรากลับกี่โมงอะ พี่จองตั๋วไว้ให้แล้ว เราออกพรุ่งนี้เช้า9 โมง แสดงว่าวันเนี้ยเราว่าง1 วันเต็มๆเลยนะ เดี๋ยวอยากไปเที่ยวไหนอะนี่ พี่อ้นเขาบอกพี่นะ ว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย เราจะเจอสวนมังคุด ส่วนเลี้ยวขวาเนี่ยเจอบ่อนไก่ชน หรือว่าเดย์จะอยากไปเที่ยวสะพานแดง พี่ หืม พาผมไปหาพ่อหน่อย เดี๋ยวนะ พ่ออยู่ข้างใน ไปเลย ค่าบอกถึงอดีตของลูกค้านะครับก็เป็นภาพที่มีความสำคัญเหมือนกันก็ฟิล์มเป็นจุดอันนี้ก็หาไม่ได้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่ากี่ปีเนาะน่าจะอย่างน้อยน่าจะมี60-70เชิญชมภาพต่อไปได้เลยครับมีเยอะเลยครับ พ่ออยู่ข้างหน้า เฮ้ เดี๋ยวแค่จะมาถามนะพ่อรู้ได้ไง ว่าไอ้ไหนมันรู้สึกผิดอะ วางร้อนนะลูกตั้งแต่วันที่แม่เขาพาลูกๆไปอะเขาก็ไม่ยอมให้พ่อติดต่ออีกเลย Well, gotta deserve it. You cheated on her, so จนกระทั่งวันหนึ่ง the accident. Oh, no, after the accident. หมอบอกแล้วไง เดี๋ยวก็มีคนบริจาคตาให้เรานะลูกนะ รู้ไหม You know, it's actually really ไนท์มันก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไหนหมดแก้วค่ะ it's actually really interesting because like as a like let's say how many I don't know exactly how many like years older Night is Day, but like even like because he left when Day was 3, so like Night couldn't be much older, but like he chose to call his dad who had zero contact with them since then, you know. Interesting choices. Like he does have more memories, but still. มันพยายามที่จะเป็นพี่ แบบที่เดย์เคยอยากให้มันเป็น ถึงมันจะสายไปแล้ว แต่ไม่ว่ามันจะพยายามแค่ไหน มันก็รู้ว่าชดเชยกับสิ่งที่ทำลงไปไม่ได้ คิดว่าฟังแค่เนี้ย
เดย์ใจอ่อนเหรอยังไงเดย์ก็ไม่มีวันให้อภัยมัน มันไม่สำคัญหรอกลูกว่าเดย์จะอภัยให้ไนท์มันหรือเปล่า แต่ไอ้ไนท์อ่ะมันไม่มีวันยกโทษให้ตัวเองแน่นอน ที่พ่อรู้อะเพราะว่าพ่อก็ยังคงรู้สึกอย่างนั้นกับแม่เขาอยู่ Wow, you guys are the same. I'm just kidding. I'm just kidding. Totally different things. Totally different things. They really said let's lump all the trauma in one แล้วแม่เรา episode เขา because เป็นไงกันล่ะ dude แม่เขาก็สบายดี ดีกว่าตอนอยู่กับพ่อเยอะเลยอะ เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ย เดย์ยังพูดไม่เก่งขนาดนี้เลยนะลูก ไหน มาให้พ่อดูใกล้ๆสิเดี๋ยวคนไหนมึงโตมารอเป็นพ่อเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าพ่อหล่อสิ แน่นอนลูก ผมจำหน้าพ่อไม่ค่อยได้แล้วอะแม่ก็ทิ้งลูกไปหมดแล้วอะตอนนี้เด็กก็มองไม่ค่อยจะเห็นแล้วอะ นี่มาดูใกล้ๆกันเลยลูก เดย์รู้ไหมเมื่อคืนเนี้ยพ่อไม่ได้ตั้งใจไม่ให้เดย์เห็นหน้านะลูก พ่อแค่อยากจะเห็นหน้าเดย์อีกสักครั้งหนึ่งลูก ขอบคุณมากนะลูก ขอบคุณที่มาหาพ่อ ขอบคุณที่เข้าใจพ่อ รู้ไหมเดย์ได้ปากกับตาของพ่อไป ส่วนไอ้ไนท์อะมันได้จมูก พ่อผมยาวพ่อเป็นศิลปินนะลูก ใส่แว่นด้วย รุ่นพ่อก็สายตายาวหมดแล้วลูก ผมคิดถึงพ่อนะ พ่อก็คิดถึงลูก คิดถึงเสมอมา พอไม่มีพ่อผมเหมือนขาดบางอย่าง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ พ่อก็อยากจะชดใช้ตรงนี้ รักลูกนะ I just love how like Mark is always just in the background. Like I feel like since Mark has come into Dave's life, he's always been the one who kind of like helps silly mend all like the pain and like trauma that he's gone through. Like with August, he's able to
อืม fix kind of their ใช้ relationship ได้เนี่ย and their story. ลูกมืออะไรล่ะ คนเนี้ยเชฟใหญ่ วันนี้ปาเป็นลูกมือ And then for the dad too. And like, hopefully in the Chef future Thailand. also might. น้ำพริกกะปิฮะ ขอลองชิมได้ไหมครับ ได้พี่ ได้ ขอบคุณครับ เฮ้ยใช้ได้ เฮ้ย มันกลมกล่อมนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ งั้นผมฝากต่อเนี่ยนะครับพี่ปาย ได้เลยอ่ะ ป้าลองชิมเลยอร่อย อร่อย อร่อย ไอ้ยาน้องมอกลืมตรวจน้องมอกมีของดีอยู่นะนี่หว่า ขอบคุณครับพี่ มือเนี่ยถือว่าเป็นค่าที่พักให้ผมแล้วกันนะตาโนน พี่ให้อยู่เป็นเดือนเลยอะ ฝีมือดีขนาดเนี้ยเริ่มเบื่องานพี่เลี้ยงหรือยังอ่ะ Oh my gosh. ทำไมพี่ ไม่ก็ห้องอาหารที่โรงแรมพี่อ่ะคือพนักงานเนี่ยเข้าออกวุ่นวายเต็มไปหมด Oh no, I'm coaching him. มีเป็นคนนึงอ๋อ เดี๋ยวสิงห์เพิ่งไม่ช่วยคนอื่นเลยนะ คนเนี้ยน้องเดย์เขาห่วงเว้ย ไม่ใช่เปล่า เอาไปเลยพี่ ผมยกให้ เอา แถมตังค์ให้ด้วย นี่ไงยกให้แถมตังค์ด้วย เฮ้ยแล้วนี่วันนี้ทั้งคู่ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างอะได้ไปดู Last Twilight ของจริงยัง เพื่ออะไรอะพี่ เอาลืมเล่าให้ฟังเลย ก็ไอ้ปกนิยายลัสทวายไลท์อะที่เป็นรูปภูเขาสวยๆอะเขาถ่ายที่เขาไปหาอำเภอติดกันนี่แหละ บ้าจานผู้เล่นไหมเนี่ย เคยพูดจริง ก็ตอนนั้นคนเขียนนะเขามาเที่ยวที่นี่พอดี เขาว่าของจริงอะสวยกว่าในปกเนี้ย สวยจริง ไหนๆมาถึงนี่แล้วอะก็ลองขึ้นไปดูของจริงดูนะ สวยจริง ว่าไง ผมจองตั๋วกลับไปแล้วอะพี่ เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ ได้อันนี้ He wants to go. Mark is gonna make it happen. Because he always makes what he wants to happen. Oh my gosh. Wait, why are they so cute? ผมอยากรีบกลับบ้านนะพี่กลัวโดนแม่จับได้เอาไว้คราวหลังแล้วกัน พี่แน่ใจนะว่ามันจะมีข่าวหลังนะ โอ้พี่ หมอบอกเหลือเวลาอีกตั้ง3 เดือน ดูได้เป็น10 รอบอะไว้มาด้วยกันใหม่เนาะ ชื่นใจ His eyesight's worsened again. เอ๊ะเป็นไรเปล่าไม่เป็นไรอ่ะ ผมง่วงแล้วอ่ะ นอนเถอะ I
Why did he sound like a robot? And he was laying on the mic. But, oh. It's like he doesn't want Mark to worry about him now.ผมไปดูภูเขา Last Twilight ได้ไหมอะI want to cry. It's so sad. It's like he was such optimistic. He's like, we can go here. We have at least 3 months, and then the sudden change. It's like he was in shock. He couldn't like accept it. It just took him a moment, and he's like accepting the fact that this is probably the last chance he'll ever get. เดี๋ยวเดินเข้าไปหน่อยจะมีวิน2 แถวนั่งเข้าไปในเมืองนะ ถึงแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ต่อไปอีกนิดนึงนะ ถ้าออกตอนนี้พี่ว่าก็น่าจะทันแสงสุดท้ายพอดีนะ งั้นพวกผมไปก่อนนะพี่ แล้วก็อย่าลืมทำกันบ้านด้วยอะทำกันครับเฮ้ย Gosh. ดีพวกผมอยากอุ้มหลานไปไหนแล้วพี่ ดูแป๊บเดียว เออ เฮ้ยเดี๋ยวเอาของชำร่วยไปด้วยดิ อ๋อ นี่อ่ะ เฮ้ยจาน นี่มันของขวัญที่เดย์ให้พี่นี่ พี่เอามาคืนผมทำไม อ้าว ก็ของชำร่วยในงานแต่งพี่เนี่ยก็คือเอาหนังสือพวกเนี้ยส่งต่อให้หมอแขกที่มา แล้วพี่ว่าไม่มีเล่มไหนอะจะเหมาะกับพวกน้องเท่าเล่มนี้แล้วแหละ Yeah, ล back อง to ไปเทียบ them. ดู จะได้รู้ว่าตรงปกจริงเปล่า ได้ครับพี่ ขอบคุณนะครับ เฮ้ยแล้วก็ตอนลงรถอ่ะอย่าลืมแวะเที่ยวถนนในเมืองเก่านะ แต่หลายที่ในหนังสือเนี่ย คนเขียนเขาก็ได้มาจากบ้านเรานี่แหละ ตำนานเล่าขานว่า แสงสุดท้ายบนยอดเขาลาสไทวไลท์มีฤทธิ์ชำระล้างคำสาปได้สารพัด แล้วเหรอ มีจึงเดินทางรอนแรมไปหาพ่อมดตาทิพย์จงเดินไปสุดสายตาของข้า แล้วเจ้าจะเจอลาสไทวไล เฮ้ย ท์ เจอแล้วตึกหลวงตาเหมือนในหนังสือเลย จริงเหรอ เนี่ยอยู่ข้างหน้าเดย์เลยเดย์ยิ้ม1 2ครับ ร้อยอะ มาแล้วมาถ่ายด้วยกัน ต้องอยู่ไหนอะ ทางนี้1 2 ครับลุกดิ้งนะ1 2 3 1 2 3 แต่การจะไปให้ถึงได้นั้น เจ้าต้องอาศัยแผนที่ เจ้าต้องมีความกล้าหาญ เดี๋ยวเราจะเดินแยกออกไปนะ ซ้ายขวาอยู่ไปทางซ้ายด้วยทางขวาเราไปรู้ไปทำได้ เชื่อพี่ และที่ขาดไม่ได้ คือความศรัทธา มาที่บอกนะว่าเดย์ทำได้เห็นไหมหลังเดินทาง7 วัน 7 คืน ข้าม7 คาบสมุทร มีก็ได้เจอเหล่านางเงือกใจดีช่วยชี้ทาง จงเดินไปตามปลายหางของข้า จงไปสุดเส้นขอบฟ้า
งอยู่ไหนวะเนี่ยพี่ว่าเราโดนนางเงือกหลอกแล้ว พาผมลงทางมาเนี่ย ไม่นะพี่ก็มาตามแผนที่ปกติอ่ะ โอ้โห สัญญาณมือถือแม่งหายอีกเฮ้ย พี่ครับ โทษครับ นี่ใช่เขาไปหาป่ะพี่ ใช่เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเขาเวียกับ แล้วทางขึ้นมันอยู่ไหนวะพี่ เอาใส่นงมาทางนี้ ปกติลูกมันข้ามไปทาง Oh my gosh. มีฝากนะลูกเอ้า ขอบคุณครับพี่นี่ไปขึ้นเขาเออไป โอ้ปีว่าไม่ทันแล้วมันต้องออมไปอีกฝากนึงอันตราย โอเค งั้นแถวนี้มีที่พักไหมครับ ตรงเนี้ยแหละน้อง ขอบคุณมากครับพี่ครับไม่ได้พี่ผมแย่เลยโอ้ย พี่เรากลับเลยดีไหม เฮ้ยเรามาถึงที่นี่แล้วเนี่ย ยังไงพรุ่งเนี้ยพี่ก็จะพาเดย์ไปดูแสงสุดท้ายให้ได้ ถึงขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะมองเห็นอะไรมากมายอะ ใครนะเพิ่งบอกพี่ไปเองว่าคนอย่างเนี่ยไม่ต้องใช้ตามองเราก็มองเห็นมันได้หืมไปพักกัน Watch with the scary music.ผมรู้สึกว่าพี่ดู บรรยากาศมันคิดดีไม่ได้เลยดิ ใช่เหรอพี่ผมมองไม่เห็นเนี่ยก็กลายเป็นว่าผมไม่กลัวสักงั้นอะมาเดี๋ยวผมนำทางให้ I think we'll be scared. อีกนานเลยลูกยู ที่นี่มีห้องว่างไหมพี่ กี่เคย คืนเดียวครับ 1,500มาจาก500 โอนได้ไหมพี่ Oh, cash only. เดย์ของจะพามันสดอ่ะพี่คือว่าผมเปลี่ยนแผนกระทันหันนะเลยไม่ได้เตรียมเงินสดมา เฮ้ยพี่ เดี๋ยวดิ So we just walk away. ว่า พี่ครับ ผมกำลังจะตาบอดอะ He's using his sob story. Sorry. I shouldn't call that. ผมอยากขึ้นไปดูแสงสุดท้ายบนภูเขาอะตามที่นิยายเรื่องนี้เขียนไว้อะนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของผมแล้วก็ได้อะ มันอาจจะฟังดูละครไปหน่อย แต่ผมพูดจริงอะพี่ เดวิดเขาเคยมาพักอยู่ที่นี่ เดวิดเหรอ คนที่เขียนหนังสือ Last Twilight ไง อ่ะทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ นี่ เห็นเปล่าเราไม่ได้โม้นะ เชื่อยัง จริงด้วยวะดิ
หมอครับ นี่เดย์ สวัสดีครับ Thank you หอมมากพี่ พี่เชอรี่ครับ พี่เชอรี่เคยเจอคุณเดวิดด้วยเหรอครับ ตอนนั้นน่ะคุณตาเราเขาเป็นคนดูแลที่นี่ ตาก็เล่าให้ฟังนะว่า ลูกสาวของเดวิดเขาจะตาบอดอะเดวิดเขาก็เลยพาลูกไปเที่ยวรอบโลกเลย ก่อนจะมาจบทริปที่เนี่ยบนภูเขาลูกนั้น นี่แสดงว่าภูเขาลูกนี้ก็คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเขียน Last Twilight นะครับ เราคิดว่าอย่างนั้นนะ เราว่าตัวมีในเรื่องอ่ะ คงจะเป็นลูกสาวเขานั่นแหละ โคตรเสียดายเลยพี่ เล่นลูกผมมีนะหน้าสุดท้ายมันขาดไป ผมเลยไม่รู้ว่าตอนจบแม่งเป็นไงโคตรเซ็ง เอ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บจานกันดีกว่า พี่งั้นเดี๋ยวผมไปช่วยนะ อ๋อ thank you thank you เดี๋ยวรอนี่นะเฮ้ย ไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เซอร์ไพรส์นะเนี่ยนอกจากเป็นนักแบดทีมชาติแล้วยังเป็นนักดนตรีอีกเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมเล่นกีตาร์ให้คนอื่นฟัง ความจริงการที่เราได้มาที่เนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยยากไปเรื่อยนะเราเรียนใจมากแต่มันคุ้มค่ากินขนมเต้าหู้อะเป็นแฟน คืนนี้มีอีกอย่าง ที่ผมอยากทำเป็นครั้งแรก กับพี่อะ ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยหาเธอ พี่ Why do I feel like I want to cry? Like, ขอเสื้อผมคืนได้ไหม I want to cry. Like, this is nothing to cry about, but like, oh, Jesus Christ. Like, it's like, there's the music, you know? ไม่มีทางนี้
stop. What the hell? No, you know what? I refuse. Oh my god, these are my first tears of 2024. Emong เมื่อคืนยังไงมันตัวแล้วอ่ะยังต้องแอบอีกอ่ะอย่างนี้ผมก็เสียเปรียบเลยผมไม่เห็นอะไรของพี่เลย ไม่ได้อยากเห็นอีกรอบนะความรู้สึกครั้งแรกเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเสมอ แล้วแน่ใจอ่ะมันจะมีแค่ครั้งเดียว Oh. No, no way. โอ้ยก็บอกครั้งเดียวไง พี่เชอร์ขอบคุณมากนะครับ งั้นถ้าผมถึงกรุงเทพแล้วเนี่ย จะรีบส่งเงินกลับมาให้ โอ้ย สบาย ไม่เป็นไร แดดจัดเลยว่ะวันเนี้ยภาคใต้อะเนาะฝน8 แดด 4อะทำใจเผื่อไว้หน่อยแล้วกันนะ อะไรสักอย่างบอกผมว่า วันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะพี่ She knows the ending. I don't think it's gonna be a happy เล่ม ending. เนี้ยเดวิดเขาส่งมาให้ แล้วพอดีเราอ่านจบแล้ว Oh, this one has the. Oh my gosh, this one has the ending then. เด็กพี่เชอร์ยังไม่ได้หนังสือแล้วสวยแล้ว Ooh, it's signed. มีหน้าสุดท้ายด้วยแถมมีลายเซ็นเดวิดเด็ก พี่ไม่เป็นไรครับสำคัญแบบเนี้ยพี่เก็บไว้เถอะเกรงใจ ใช่พี่ เฮ้ยพี่ ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ เอาไปเถอะเราว่ามันน่าจะสำคัญกับยูมากกว่า ขอบคุณนะครับพี่ลี่แล้วตอนจบมันแฮปปี้ไหม เอ้า จะไปรู้ตอนจบก่อนก็ไม่สนุกดีวะ เราไม่ให้แล้วไปตามหาตอนจบไง พี่เอาครับ I don't think it's a happy ending. Oh, the way that she just looks at them, it just doesn't seem like it's good. มาให้สปงสปอยเลยวะ งั้นผมไปก่อน เดี๋ยวว่ายังไงส่งข่าวกลับมานะครับพี่ จ้าทางดี ครับ ๆจ้าเด็กแก่เด็ก เดี๋ยว แก่ ส่งข่าวกลับมานะครั จ้า บ I feel like maybe it's not a happy ending, and it's not gonna be a sad ending either. I think it's an ending. It's like this story was about me, who was David's daughter, who also was going blind. I think it's just like more of a like I think she goes blind at the end when she makes it up to the mountain, and she just lives her life. You know, it's the fear, but she had to continue going. It's like being content with what you have. I think is more of how they're gonna end it with this.
แต่ในหนังสือเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะพอของจริงเนี่ยมันตึกประมาณ40 ชั้นเลย พี่ว่าเราบ้าปะที่เราทำอยู่เนี่ย บ้า แต่ถ้าบ้าแล้วเนี่ยไม่เห็นท้องฟ้าสวยๆนะ ก็ให้มันรู้ไป ไปไหม ไป ไหวไหมเดี๋ยวจะเข้าเองนะ I have a feeling also like if this is a sadder ending, like the book, not the story, not the series, the book is gonna have a sad ending, but it's in a way like a lesson for Day to like don't follow what me did. You are not me. You are Day, and you can live the life the way you want to. And then he chooses to be happy, and he chooses love. He has Mark next to him, and he's able to not follow how me did, but like be happy the way he is. Be Day. ไหวไหมไหวอยู่ของนี้ของไม้อะนั่งพักก่อน เฮ้ย ไม่เป็นไรไปกันต่อเดี๋ยวไม่ทัน เฮ้ยพักแป๊บเดียวกินน้ำก่อน เด็กมึงเปิดครับ Oh shit. บนนี้มีสัญญาณมือถือเลยอะเดี๋ยวรอนี่นะ เดี๋ยวพี่มาครับพี่นาย มึงอยู่ไหนเนี่ย คืนนี้แม่เขาจะกลับมาแล้วนะ ผมขอแค่วันนี้อีกวันหนึ่งนะพี่ มึงจะบ้าไอ้หมอกมึงรีบพายดีกับมันเลย ผมทำไม่ได้จริงๆครับ มึงรู้ตัวไม่ได้มึงทำอะไรอยู่ Oh my gosh. Oh my gosh. Okay. I already see it. I already see it. There's two people are saying like there's two scenes where Day and Morg are like crying and like, no matter how much I feel like even if Day loses eyesight, I don't think these two will cry the way like we see them. I think it was in the trailer. And I think the reason why they're crying is that the mom does not approve the relationship or doesn't approve what Morg did here. Where like what happened because she wanted Knight to be with them, and obviously Knight did not go with them, and she finds out, and she kind of like she's gonna hate Morg for doing what she told her not to do, and I think that's the reason like they're gonna affect their relationship, and they're forced to break up, which is fucked up for the mother. But I think that's where the crying scene is gonna be from. ไม่มีไรพอใจมันโทรมาเฉยๆอะ พอพี่ไอ้ไหนมันโทรตามใช่ปะกลับมันเถอะค่อยมาใหม่วันหลังแล้วกัน เดี๋ยวก็พอเถอะอย่าคิดว่าพี่ไม่รู้นะ ตาเดียวจะไม่ไหวแล้วใช่ปะผมจะเปลี่ยนใจใหม่เนี่ย ก็ตั้งแต่วันที่เจอพ่อเนี่ย ตาผมก็ค่อยๆแย่ลง จนตอนเนี้ยแค่คืบนึงเนี่ย ผมก็แทบจะมองไม่เห็นแล้วอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทันขึ้นไปบนนั้นไหมอะพี่แม่ผมจะกลับมาแล้วอะผมไม่อยากทำให้วันพรุ่งนี้พี่ต้องลำบากนะ เด็กสำหรับพี่อะมันมีแค่วันนี้เท่านั้นเว้ย ไ
กี่รู้ไหมทำไมพี่อ้นไล่ผมจากลาสไฟไลท์ ทำไมอ่ะ ผมก็เหมือนกับมีนี่แหละ พอจะเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ปล่อยให้โลกค่อยๆลืมออกไปมันมีพี่ผมเข้ามาพาผมออกจากห้องผมได้รู้สึกว่า มีคนเห็นผมอีกครั้งหนึ่ง ทั้งฉุดกระชากลากดึงเนี่ยพอได้ยอมออกมา แปลกเนาะทั้งที่กำลังจะตาบอดเนี่ยแต่กลับรู้สึกว่าผมเพิ่งจะได้เห็นโลกใบนี้ชัดๆได้เห็นแสงแดดกระทบหน้า ได้เห็นลมเย็นๆได้เห็นกลิ่นดอกไม้หอมๆได้เห็นทุกๆอย่างเสียดายเนาะน่าจะเห็นมันเร็วกว่านี้ เดย์จะไปเสียดายทำไม ยังมีอีกหลายอย่างเลยนะที่พี่อยากให้เดย์ได้เห็นนะแต่อย่างน้อยวันเนี้ยเดย์ต้องได้เห็นร้านไวไลท์ไปต่อไหม ถึงแล้วอ่ะพี่ The view. ถึงแล้ว แต่ฟ้ายังปิดอยู่เลยอะเรามีเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนแสงสุดท้ายจะหมด งั้นเรามาลุ้นกัน งั้นระหว่างเรารอเนี่ย อ่านตอนจบให้ฟังเลย Oh my gosh, I totally forgot about the ending. I was getting all worked up because of the mom. Last Twilight ปัดฉิมบทในที่สุด มีก็มาถึงยอดเขา Last Twilight ที่ซึ่งแสงสุดท้าย จะคลายสิ้นทุกคำสาปร้าย แสงสีส้มโอบกอดมียังแผ่วเบา คำสาปในตัวมี ค่อยๆถูกฉากล้างไปจนหมดสิ้นพร้อมๆกับร่างกายของมีที่เปลี่ยนไปเป็นหินทีละน้อย ในที่สุด มีก็กลายเป็นลูกปั้น อยู่เฝ้ามองแสงสุดท้ายอย่างมีความสุขไปตลอดกาล เฮ้ยทำไมจบแบบนี้วะ ผมจะรู้ไหมพี่ก็ต้องไปถามเดวิดอะ It's the last thing his daughter saw. วันนั้นภาพที่เขาเห็นเนี่ยมันแย่ขนาดไหนวะถึงแต่งตอนจบมาได้แบบช็อตขนาดไหน ผมว่านะ จบแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน มีจะได้ไม่มีวันหายไป ผมว่าสิ่งที่เดวิดเห็นวันนั้นเนี่ย มันน่าจะสวยมากๆแน่จนเขาคิดว่า เขาไม่ต้องพาลูกไปตามหาอะไรต่อไปแล้วอะ เวอร์แล้วเดชอะไรที่สวยขนาดนั้นบนโลกใบเนี้ยไม่มีอยู่จริงหรอก มีสิ โมเมนต์ที่มันดีอะจนรู้สึกว่า ให้อยู่ตรงนี้ตลอดไปเลย ผมเพิ่งเข้าใจ I
แต่เดย์ต้องได้เห็นอะไรที่ดีกว่านี้เฮ้ย นี่พวกกูอุตส่าห์ขึ้นมาแทบตายนะเว้ย ให้กูได้เห็นน้องฟ้าสวยๆหน่อยอ่ะ ไม่ได้เหรอวะ Why is he yelling at the clouds? ให้กูไม่ได้เหรอ ในท้องฟ้าสวยๆที่พี่ว่าเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะ อย่างน้อยต้องสวยกว่านี้ป่ะวะ ยังไงล่ะ อธิบายให้ผมฟังหน่อยสิ ท้องฟ้าเป็นสีส้ม มันต้องแล้วก็มีดวงอาทิตย์กลมๆอยู่ตรงกลาง มีเมฆสวยๆล้อมรอบ ถ้ามีลุงด้วยคงจะดี ผมเห็นมันแล้วมันสวยอย่างที่พี่ว่าจริง เดย์ที่พี่เห็น He's ตอน using เนี้ย his heart, มี not แต่ his เมฆสีขาว eyes. ลองดูดีๆสิ นี่ไงท้องฟ้า มันไล่สีจากสีแดง เป็นส้ม เป็นเหลือง แล้วก็มีพระอาทิตย์แอบอยู่ตรงเส้นขอบฟ้า ส่องแสงสะท้อนรอบๆเมฆคลื่นทะเลเลยนะ พี่เห็นแล้ว มันสวยอย่างที่เดย์บอกจริง เดย์อยากใหญ่แล้วเนาะ ยังเหลือภาพสุดท้าย นี่พี่ยิ้มอยู่หรือเปล่า โกหกผมดิ He's trying. Aw. Oh, stop.
อยู่เฝ้ามองแสงสุดท้ายยังมีความสุขไปตลอดกาล ผมตามองสนิทแล้วใช่ไหมครับหมอเสียใจด้วยนะ ฉันว่าเธอล้ำเส้นลูกฉันมากเกินไปแล้ว ผมขอลาออกครับสำหรับเดย์อะเขาไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงคนหนึ่งเขาเป็นมากกว่านั้นไม่หวานเลยนะเราอะ มึงมาสมัครงานที่ร้านกูดิ พี่เขาหาว่าบัวอยู่นะ สงสัยผมจะมาผิดร้านแน่เลยอะ มาไม่ผิดร้านหรอก ผมจองโต๊ะสุดพิเศษไว้ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วเชิญนั่งไหม This is not a good episode next week. 100%. Okay, we all knows how to fucking lie to us in previews. Okay, you think it's happy and it's fucking not. Okay, oh my god. Let's talk about next episode first, and I'll get into this whole episode. But it does seem like so the mom obviously is gonna be the problem. She's been the problem since the beginning. And what it seems like is I think that she's firing him. Well, not really firing him. She's gonna say a lot of things, and he's gonna be like, "Fine, then he quits, quote unquote, because what the mom says and everything." And then I think Day is gonna be like, "Okay, he's not my caretaker. Okay." He's my boyfriend, so you can't really fire my boyfriend because he's my boyfriend and he can do whatever he wants. And I feel like, based on P-Off's, like, the way he does things, I think it's gonna be like Mark and Day are gonna have this like beautiful day together or a few days together, and at the end of the episode we're gonna have Mark leaving Day. He's gonna break up with him. He's gonna say some harsh words and break up with him. It's like giving him a last beautiful memory before he breaks up with him. And then episode 11, obviously Curse. I think it's gonna be all just sadness. And then by the end of episode 11, we're gonna get them back together. And in episode 12, happy ending for these two. They're gonna be together. Mark is gonna be taking care of Day. Day's gonna be happy. They're gonna be happy together. That's what I'm expecting for the last 3 episodes of the series. I think this is the episode that I think is the most painful for me to watch. I think you kind of tell, like, I'm a very talkative person when in reaction. I started off, like, I didn't know what to say for this episode. Like, I just didn't know what to say. I kind of had a feeling about how this episode was gonna go, and it went a lot deeper than I expected. So I just didn't know what to say half the time. I had, like, a lot of thoughts. I was processing a lot of things. This episode as well, I'm trying to, like, hold back my tears as well. And I was like, there's a lot of things to, like, process. I think obviously this whole episode was like a traumatic experience. Like for Day mostly. I think, like, obviously seeing his dad again after, since he haven't seen it since he was 3 years old, which, like, just, like, very interesting how they choose the plot of, like I wished maybe if they chose these Day and Night's ages to be a little bit older before they left. I think, like, they wanted to this journey, like, he doesn't see us, he doesn't really remember how his dad looks, because they kind of left his dad when they were really young, so he doesn't, like, kind of have a visual of his dad, and I think that's where it's sentimental part. But, like, as a 3-year-old, you're not gonna really remember much that really makes sense, but, like, at the same time, you wouldn't have that much connection with your father as well. So it's like just them hugging. I just feel like they were too emotionally connected for it to fully, like, grasp that, because you haven't talked to each other since you were 3. That's more than, like, 17, 15 years, or actually no, like, even, like, 20 years of, like, that is 20 years. You are a complete stranger. So, like, for Night, maybe there's more of a connection there because they talked before, but at the same time, he was a bit older too, so he kind of had built that relationship with his dad. He was able to understand things, because as a 3-year-old, you're still building up your personality, you're still building up your person, and memories are, like, not as strong. Like, usually you don't really have a strong memory until you're 3 or 4 years old too, so it's like, so that kind of bond and connection, just, like, psychologically for me, it didn't really make sense. But I think, like, that whole scene was really touching, because it kind of, like, we kind of understand why Night and Day's relationship is so, like, messed up, and so, like, why Day is so harsh to Night. This whole story where, like just like Day said,
it was an accident. It was nobody's fault that they got into this accident. You know, they kind of, things happen because it happens, and you can't really like blame somebody for how that happened in the situation and stuff like that. But I feel like the biggest part that I think Day was angry at Night is the change that he been like. In Night's eyes, what he was doing was to kind of like give back because he feels sorry for what he did to Day. But in Day's eyes is that this brother has never been an older brother to me. He's always been the one taking care of Night. He's never been that older brother character for him. But all of a sudden, because of this accident, he can't see, he's trying to be this very good older brother. And I think in Day has read it as he wants to be like a good son in his mother's eyes, and he wants to be this and try to take this from him. And I think it's very understandable because Day has always had the spotlight, and now that Day can't see and is stuck at home and can't really be the like poster child anymore, he thinks that Night is taking that role by just being a good son and like trying to get his mom's attention and stuff like that, which is I totally disagree with. But like when you're in a traumatic experience, when you're sad, when things happen, things change, I think that's where he sees, because we have seen from as outsiders, as a having like watching it as a viewer, you see that Night before and now I feel like he even got less attention from his mom because she's always focused on Day, and like Day's taking care of him. And their mom has always been telling like, Night, take care of your brother, like always do stuff for your brother. So like as perspective, it's like he's even more neglected. So it's just like it's contrast, and like as a person in that moment, I feel like Day feels that way. But like, and he's never seen the other side of Night, to the side where he is crying and when he's sad, and he's very apologetic and sorry about what he's done, because that's a side that, and in a way, Day didn't let Night show, and Night personally didn't want to show because he's once again sorry. He wants to be that strong older brother that Day can rely on, and it's just that the conflict, like once again, I think like in the situation, a communication, a conversation needs to be had. And I think what I really want by the end of the series is just a sit down conversation between Night and Day, just to talk it out, cry it out, hug it out, be in the situation, because once again, that accident was nobody's fault, and Day knows that, but Night probably doesn't know that. I think Day needs to tell Night that, and I think that would be sigh of relief for both of them. The other traumatic experience that Day had this episode was the loss of his eyesight, 100%. You know, he was told that he had 3 months, but he realized that it wasn't 3 months. It's probably matters of hours since he fully lose his eyesight, and he just wanted to experience last Twilight again for the first time. It's like the last thing he sees, and it's like throughout this show, not this episode actually, like you kind of built up this story of that's gonna be the last thing he'll see. It's gonna be that beautiful sunset, beautiful like sun rays, colors and everything. But at the end, the last thing he saw was the love of his life, Mark. And just the tears, and just like, oh, it broke me. It broke me because like you can see how hard Mark was trying to smile, because he asked, are you smiling? And he's trying so hard to smile, but just his tears came down. He started bawling his eyes out, and it's just like he's still like, Day was able to see Mark, and like that's like the beauty of it. Like that's the last, there's like in the story, it was like turning into stone is the reference to complete like being black, like blanking out, because like the only thing he sees is black now. Like there's no light, no any visual possibilities to see anything else. And it's just like, I have no words. I felt it was so beautiful. It was just so beautifully written, just like how the story went, and just the journey that these two have. And I just like the beauty. I like how like they chose not to use like a real beautiful sunset like to represent it. Like I think A Tale of a Thousand Stars, I think the representative of the beautiful ending of them like holding each other
looking over the mountains and the fields and stuff like that with that beautiful like kind of like ending and stuff. That's like a representative of what 1,000 Stars meant. But for this show, I love how he chose it. He chose a cloudy day. He did not want a day that's actually beautiful, because the whole part, like, not even just like this episode, but I think the past few episodes, the beauty of Day and Mark's relationship, like, kind of love, and just the beauty of what Day has come to from the first time we saw him in episode 1, for this like person who kind of like hates the idea and hates everything that around him because he's blind. But he has changed with Mark's help over time, where he sees the beauty of seeing through his heart, not his eyes. And it's just like the journey has kind of in a way come to an end, where he saw from his eyes, he did not see from his eye but from his heart. And Mark was able to do the same thing, and just like, wow, it's beautiful. And when he like opens his eyes and he sees that beautiful, it's like, oh, he finally understands what Day means. Like, I don't think he like will ever understand it in the sense of like being like what he actually sees, but at the same time it's like from the heart what he's meant. I think that's like the beautiful part of this episode. This episode was so good. It was just so good. Oh my gosh. It's like this show, not just this episode, I knew it was gonna be really beautiful, but like I knew it was gonna be painful to watch, and I got through it. So yeah, that's pretty it for my reaction. Honestly, it's beautiful. We're already like so close to the end of this series. It's kind of sad because P.O.F. does such great shows and stuff like that. So yeah, I want to see them work together, because I feel like P.O.F. chooses the best actors for his shows. I think since from all the shows I've watched, like the most like notable one, I think 1,000 Stars. Obviously, it's so beautiful. The actors, perfect. He finds the perfect actors, and like, you know, seeing both Mark and Jimmy work with P.O.F. again, like the vast changes that he's like kind of done for the characters too. Love, like, they can act, and like, because like obviously P.O.F. seen them and worked with Jimmy and Mark with these characters from Bad Buddy, who are more like goofy or funny, because they were just the really sad characters, but like he saw the talent between these characters that he's worked with, and he's able to give them these like harder characters, because like Mark's character is really hard to play as well. For Night, I think that he you know, he has embodied this pain, but like trying hiding that pain. I think Mark does such a great job on that too. I really hope to see more of Mark in this series. And obviously Jimmy, phenomenal. Like the changes, like the dedication this man has for his role and just everything. It's like such great acting. And obviously I can't, this is the first time I think P.O.F. works with see it too, but like nailed the role as Day this episode. Oh, and all episodes, honestly, just so beautiful. So yeah, I hope, I feel like I'm not saying that this is the end of the final episode. It's not the final episode. We'll talk about that later in the future. But yeah, that's pretty much my reaction. Thank you so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.